Женэ! Женэ, зо! Лалуцэ Муаедович, сэ сы-Женэкъым, сэ сы-Евгениещ. Аращ ар. Къэдаӏуэ мыдэ. Вторникым собранэ дызэриӏэр тхыи, ину тхы. Къыфӏэдзэ модей. Иджыпсту занщӏэу къыфӏэздзэн. Иджыпсту пцӏэкӏуэ. Хъунщ, Лалуцэ Муаедович. Лалуцэ Муаедович, хъуну сыкъыщӏыхьа? Нтӏэ, нтӏэ, зыфӏэкӏа, тха. Еплъыт, сэ зыгуэр уэзгъэлъагъунущ икӏи. Дапхуэдэу мы зэрыстхынур? Вторник, хьэмэ вторнек. Сызэрыцӏыкӏурэ стхыу хъуащ, кхъа къызжеӏэ мыр. Ирэ ерэ сымыщӏра? Еплъ, и махуэ. Ирэ втор. Хъуну сытӏыс. Среда жи тхы. Бэлыхьщ, Лалуцэ Муаедович, бэлыхьщ.